No nagu peale mängu lõppu ütlesid poistel, et kolm veerandit oli tasavägine, et lõpus lagunes mäng natuke ära, et mis otsustavaks sai? No raske öelda, aga niimoodi esmapilgul või vahetult pärast mängu tundus mulle ikkagi, et nagu jõud nagu sai määras selle lõpu ikkagi, et noh, meil sai jõud otsa ja vastased on suuremad, tugevamad, treenitumad, pink pikem, et tundus, et me lihtsalt seda energiat ja särtsu ja võibolla ka niisugune enesekindlus hakkas murenema vaiselt ja noh, eks tugevam võttis oma lõpuks, mis siin ikka. Aga mul teeb rõõmu, et me suutsime ikkagi 30 minutit nendega ühte sammu vastada. Rannaraap on nüüd mängis esimese mängu, et treeneri esimesed siuksed emotsioonid uue mängija suhtes. No, Rannar ei ole nagu selles mõttes minu jaoks uus mängija, et ta on... Ma olen siin ju Pärnus aastaid töötanud ja seal nagu Rannari esimeste meisteliga sammude juures olnud, et kui ta hakkas oma esimesed mänge mängima ja ta on mul siin 2 aastat järjest U18 koondise olnud, et ka minu jaoks ta nagu ei ole tundmatu mees, et nii nimetatud siga kotis ei osnud, et ikkagi väga selgelt nagu oli teada, mille jaoks seda vaja on ja mis mänge ta on, et noh, tänase mängu põhjal arves seda, et on eile tegi tundajaga meiega trenni, tänane mäng 14 punkti ja päris noh, mängis oma mängu välja selles mõttes, et eks tal on ka nagu keeruline nagu tulla nagu uude keskkonda, kuigi ta on enamus mängijatega koos mänginud siin eelmine aasta või see aasta, aga noortekoondistes või Pärnus, et usun, et see sulandumine siia Raplas kujuneb tal valutult ja iga võib-olla mänguga saame tema kasutegurit nagu rohkem tunda ja tunda. Mis see peamine on, mis te talt ootate? No, ütleme nii, et meie üks suuremaid miinuseid või meie võistkonna üks suuremaid puuduseid selle loojan on olnud siuke, ingliskeeles on selle kohta hea väljend, et siuke defense breaker, ehk kes siis nagu suudaks kaitset murda, et meil on siin viskajaid ja muid toredaid ilused poisse, aga siukest tõsist lõhkujat ei ole nagu, et suudaks nagu läbi murda ja seda kaitset lahti arutada, siis see on nagu Rannari selgelt kõige tugevam külg jälle, et ka täna ta ikkagi näitse, et ta suudab seda ka Kalevi vastu, et noh, et ma arvan, et see on ka põhiline põhjus, miks teda nagu siia vaja oli. Triobet.